Chapter 2. Black Dog Appears and Disappears. Early one frosty January morning, the captain walked to the beach with his cutlass, the sword he always kept by his side, swinging under his old blue coat. He carried his brass telescope under his arm, and he had his hat tilted back on his head. The old man's breath hung in the air like smoke. Mother was helping my sick father upstairs, and I was setting the table for the captain's breakfast, when the door opened and a pale, greasy-looking creature walked in. He was missing 2 fingers from his left hand, and he wore a cutlass too, but he didn't look like a seafaring man. May I help you, sir? I asked. I'll have some rum, He said. Are you setting that table for my mate Bill? It's for the captain. I said. Well, He said. I expect Bill might like to be called Captain. Does your captain have a scar on one cheek and a pleasant personality when he's drunk? Has he a sea chest that he guards most carefully? I nodded. Now, my lad, tell me, is my mate Bill here? He's out walking. I said. He'll return soon. Ah, Said he. good. The stranger hung around the door like a cat waiting for a mouse. Once, when I stepped outside, a change came over his face, and he angrily said, Get back in here. Then he suddenly became very polite, half smiling and half sneering. You're a good boy. He patted my shoulder. I have a son of my own. Then the stranger looked out the window and said cheerfully, Ah, here comes my friend Bill. Let's move aside, Sonny, and we'll give Bill a little surprise. Bless his heart. He pushed me back until we were both hidden behind the open door. I was very alarmed, but the stranger seemed frightened too. He swallowed hard and grabbed the handle of his cutlass, loosening the blade in its sheath. Unsuspecting, the captain marched in the door and across the room to the table where his breakfast lay. Bill! The stranger said in a bold voice as he pushed me away. The captain spun around, and he became so pale that his nose was nearly blue. I felt sorry to see him suddenly turn so old and sick. Black dog! Gasped the captain, looking as if he'd seen a ghost. And who else? The stranger said. I'm here to see you, Billy, my old shipmate. It's been a while since I lost these 2 fingers. He held up his mutilated hand. Well, you found me. The captain said, recovering. Here I am. What do you want? Let's just sit down over there and talk like old shipmates, Billy Bones. Black Dog said. Then Black Dog looked at me. Leave us. And I don't want to see you listening to our conversation, Sonny. I left them at the table, but I did my best to pick up a word or two from where I waited at the bar. I heard mostly curses from the captain. No, no, no! He cried. If I'm going to hang, then everyone will! They shouted and swore and began to fight, knocking over a chair and table. I ran over to watch as their cutlasses clashed. Then Black Dog let out a cry of pain. He turned and started to run with the captain right behind him. Blood was streaming from Black Dog's left shoulder as he sprinted through the door. The captain took aim with his cutlass and threw it at Black Dog. And he might have split Black Dog's head in half, if not for our big sign saying Admiral Benbow. The frame still has a nick where the sword hit it. Despite his wound, Black Dog ran off and disappeared over the hill. The captain rubbed his eyes and went inside. Jim, He said, clutching the wall. I need some rum. Are you hurt? I cried. Rum! He repeated. Rum, rum! Shaking, I ran to get it, but
My hands were so unsteady I broke the glass and had to fill another. Suddenly, I heard a loud crash and ran toward the sound. The captain was lying on the floor. Alarmed by all the noise, Mother came downstairs. He's drunk. What a disgrace. She cried. And with your poor father sick. My mother and I raised the captain's head. His eyes were closed, and he was breathing loud and hard. I had the rum, but his teeth and jaws were shut tight. We were relieved when the door opened, and we saw Dr. Livesey here to visit Father. Oh, Doctor, Mother cried. He looks as if he's had a stroke, said the doctor. Now, Mrs. Hawkins, run upstairs to your husband. I'll do my best to help this worthless fellow. The doctor had just loosened the captain's collar when the old man awoke. The captain recognized the doctor and frowned, and then he saw me. Where's Black Dog? He asked, trying to raise himself up. There's no black dog here, said the doctor. You drank too much and had a stroke. Where is he? The captain gasped. Listen to me, the doctor said. One drink won't kill you, but keep drinking one after another and you'll die. Do you understand that? Die. We hoisted the captain upstairs and put him to bed. Heed my words, said the doctor. Rum will kill you. Out of earshot, the doctor told me he should rest for a week. Another stroke could end his sorry life. سڵاو فێرخوازانی ئازیز و خۆشەویست. لە چاپتەری دووەمدا دێنە سەر باسی ئەوەی کەوە بلاک دۆگ چۆن دەردەکەوێت و هەروەها دیارنەمانی بلاک دۆگ لەناو چیرۆکی دورگەی گەنجینە چۆن دەبێت. دەڵێ بەیانانێکی مانگی یەک بوو کاپنەکە دەڕۆشت بۆ کەناری دەریاکە و وەکو جاران هەمیشە شمشێرەکەی خۆی لەگەڵا بوو و تلیسکۆپەکەی لەگەڵا بوو چاودێری کەشتەکانی دەکرد. دایکیشم یارمەتی باوکمی دەدات چونکە باوکم لە ناو جێکەوت بوو ناساغ بوو. لە کاتێکایە کە من خەریکی ئامادەکردنی خواردنی بەیانی بووم بۆ کاپتنەکە پیاوێک هاتە ژوورەوەکەوە 2 پەنجەی دەستی لەدەستدا بوو بەڵام شێوەی لە دەریاوان نەدەچوو. جێم وتی چۆن دەتوانم هاوکارت بم بەڕێزم. وتی بەڵێ دەتوانی یارمەتیم دەی. ئایا ئەو مێزەی کە ئێستا خەریکی ئامادەی دەکەیت بۆ هاوڕێکەم بیڵ ئامادەی دەکەیت؟ لە وەڵامدا ئەو دەڵێ بۆ کاپتنەکەی چونکە ناوی نازانێت چونکە لە سەرتاوەکو وتمان حەزی دەکرد بە کاپتن بانکرێ. لێرە بە هەمان شێوە بلاک دۆگ دەزانێت کەوا بێڵە حەز دەکا بە کاپتن بانکرێ. اینجا لێرە وەسفی ئەو شتانە دەکات کەوا کاپتنەکە هەیەی. دەڵێ ئایا چاکەتێکی شینی لەبەرە و هەروەها برینیەک بە ڕوومەتیەوە دیارە و هەروەها سندوقێکی دەریایی قورس بە دوای خۆیدا ڕادەکێشت و زۆر پاسەوانی دەکرد و نەیدێشت کەس بزانێ چی تێدایە. لە وەڵامدا جێم سەر دەجوڵێنێت وەکو ڕازیبوونێک بەڵێ خۆیەتی. لێرەدا دەڵێت باشە کەوایە ئەو کەسەی کەوا تۆ باسی دەکەیت بێڵە ئایا ئێستا لە میوانخانەکەیە؟ دەڵێ نەخێر چووەتە دەرەوە بۆ پیاسەکردن و بەم زوانە دێتەوە. ئەوش دەڵێ زۆر باشە. بلاک دۆگ لێرە بە بەردەم دەرگاکەی هەردێت و دەڕوا چاوەڕێی کاپتنەکە دەکات بەڵام کاتێک جێم ویستی بچێتە دەرەوە بلاک دۆگ لی تووڕە دەبێت و دەڵێ بگەڕێەوە بۆ ئێرە کە ئەم دەگەڕێتەوە لە ترسی بلاک دۆگە. اینجا دەڵێ تۆ کوڕێکی زۆر ژیری دەداتە سەر شانیادا. دوای ئەم قسانە کاپتنەکە نزیک بوویەوە ئەوە هاوڕێکەم بێڵ هات بە بڕۆینە لایەکەوە دەچێتە پاڵ دەرگاکە و دەڵێ بە سوپرایزێک بۆ کاپتنەکە ئەنجام بدەین. لێرە کاپتنەکە کە دەهات بەرەو میوانخانەکە من ترسێک بە دڵما هات و هەروەها ئەو پیاوەشیکەوە 2 پەنجەی لەدەستدا بوو بەماشەوە دەترسا و دەستی بە شمشێرەکەی بوو بەشە لە شمشێرەکەی دەرهێنا بووەک ئامادەکاریەک بۆ شەڕ.
کاپتنەکە گەشتە لای دەرگاکە و دەرگاکەی تێپەڕاند و هاتە ژوورەوە. لێرە بلاک دۆگ دەڵێ بێڵ. کاپتنەکەی سەر دەسوڕێتەوە وتی ڕەنگی تێک دەچێت. دەڵێ هێندە ڕەنگی دەپەڕێ ئەوەندە دەترسێت. دەڵێ بلاک دۆگ. بەڵێ بەڵێ جگە لە بلاک دۆگ دەبێت کێکە بێت. دەڵێ من هاتووم بۆ ئەوەی تۆ ببینم. بێڵێ ماوەیەکی زۆرە لە دوای ئەوەی ئەم دوو پەنجەیەم لە دەست داوە نەمبینیوی. تەمەن لێرە بە پێم چیرۆکە بێت هۆکاری لە دەستدانی ئەو دوو پەنجەیە دەبێت کاپتن بێڵ بێت، شەڕی لەگەڵدا کردی بێتی و دوو پەنجەی لە دەستدا بێت. کاپتنەکەش دەڵێ بێڵ دەڵێت ئەوە منە دۆزیەوە فەرموو ئەوە تام چیت دەوێت. بلاک دۆگ لێرە دەڵێت تەنها لێگەڕێ با دانیشین و وەکو دوو هاوڕێی دەریاوان کۆن قسە بکەین. و هەروەها بە جیم دەڵێت ئێرە بەجێ بێڵە و هەروە ناشمەوێت ببینم کە گوێ لە گفتوگۆکەمان دەگریت. جیم دەچێتە ئەو بەشێکەوە خۆی خزمەتی میوانەکانی لێوە دەکات. دەڵێ زۆربەی کاتەکان گوێم لێ بووکەوە کاپتنەکە نەفرەتی دەکرد. کاپتنەکە دەیوت ئەگەر بێت و من هەڵبواسرێم و بمرم ئەوە دەبێ هەموو کەسێک بە دوای مندا هەڵبواسرێت و بمرێت. بۆیە دەکەنە شەڕە شمشێر و کاپتنەکە شمشێرێک دەدا لە شانێکی بلاک دۆگ. بلاک دۆگ هەڵدێت و کاپتنەکە بە دوایدا دەکەوێت و شمشێرەکەی تێدەگرێت، بەڵام خۆشبەختانە بەر بلاک دۆگ ناکەوێت چکە بەری بکەوتە ڕەنگە سەری لێ بکردایەتەوە. بۆیە بەر ناونیشانی میوانخانەکە دەکەوێت کە ناوی ئادمیرەڵ بێن بەوە. کاپتنەکە لێرە باری بەرەو خراپی دەڕوا و بە جیم دەڵێ مەی زیاترم بۆ بێنە، هەڵە پێویستم بە هەندێک ڕەمە. جیم دەڵێ ئایا تۆ بریندار بووی ئازارە پێگەشت؟ ئەوش هاوار دەکا بەسەرێت دەڵێ مەی زیاتر و مەی زیاترم بەرێ. ئەم دەترسێت دەڕوا خەریکی تێکردی مەی دەبێت گلاسێک دەشکێت گلاسێکی تر دێنێت اینجا گوێی لە دەنگێکی دەبێت بەهێز کە شتێ بکرێشێ بە زەویدا. سێر دەکەن کاپتنەکە وەکو دیارە جەڵتە لێی دابێت. دایکی جێمش بە خێرایی دێتە خوارەوە. دەڵێ دووبارە سەرخۆشە. وارووا باوکی داماویشت ناساغە. دەڵێ زۆر بە قوڵی هەناسەی دەدات و بە زەحمەتی هەناسەی هەڵدەکێشا، بەڵام خۆشبەختانە لەو کاتەدا دکتۆر لڤزی هات بۆ چارەسەری باوکی جم. دەبینێت کاپتنەکە لێرە ناساغە. دکتۆر سێری دەکات و دەڵێ ڕێک وەکو ئەوە ئایا کەوا جەڵتە لێی دابێت. بەداکی جم دەڵێ بڕۆ سەرەوە بۆ چاودێریکردنی پیاوەکەت و منش هەوڵەت دەدەم یارمەتی کاپتنەکە بدەم. لێرە کاپتنەکە چاو دەکاتەوە و دکتۆر لڤزی دەبینێت و لە هەمان کاتیشدا جم دەبینێت، بەڵام هێشتا ترسی ئەوەی لە دڵ ماوە کە کاپتن بلاک دۆگ لەوێ بێت. بۆیە ئەڵێ بلاک دۆگ لەکوێیە؟ دکتۆر لڤزی لە وەڵامدا دەڵێ بلاک دۆگ بوونی نییە، کەسێک نییە بەناوی بلاک دۆگ لێرە. دەڵێ زۆرت خواردۆتەوە. هەڵێ ئەو لەکوێیە؟ هاوار دەکات. دەڵێ دکتۆر لڤزی پێ دەڵێ گوێ بگرە، ئەگەر کەمێک بخۆیتەوە ناتکوژێ، بەڵام ئەگە بەردەوام بی لە خواردنەوە دەتکوژێت. خۆی جم کاپتنەکە هەڵدەگرن و دەیبەنە سەرجێکت. دەڵێ دەبێ بۆ ماوەی هەفتەیەک پشوو بدات، ئاگادار بە مەی دەتکوژێت. دەڵێ یەک جەڵتەی دەر ژیانی لە دەست دەدات.